ขั้นแรกเอาจานจับด้วยนิ้วโป้งและนิ้วชี้แตะตรงขอบด้านในนิ้วโป้งแตะตรงขอบด้านบนต่อมาจานที่2จะอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางโดยจานที่2จะมีนิ้วนางกับนิ้วกลางช่วยกันประกบนิ้วกลางกับนิ้วนางจะประกบขอบด้านในอยู่ระหว่างขอบส่วนนิ้วก้อยไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวจานใบที่3จะอยู่บนนิ้วโป้งเสร็จก็มาดูวิธีเก็บจานในแบบนี้นะครับจะเป็นวิธีเก็บจานแบบจาน2ชั้นล่างก็จะเป็นจานที่เก็บพวกซิลเวอร์แวร์ครับส่วนชั้นบนก็จะเป็นจานซ้อนกันโดยทั้ง2ชั้นเนี่ยใช้นิ้วโป้งและนิ้วก้อยขั้นนะครับโดยข้างบนเนี่ยจะรับน้ำหนักได้เยอะส่วนข้างล่างก็จะรับน้ำหนักเบาเดี๋ยวลองดูนะครับ If you have one plate in your hand, that's one plate. Now, if you notice the way I picked up this plate, I picked it up leaving. ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่กลมครับเป็นวงรีครับ My thumb and my pinky finger kind of dangling out, and I've got the weight of the plate on my 3 fingers. ใช้3นิ้วเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ3นิ้วเป็นตัวรับน้ำหนัก Fingers underneath. Now I have 3 points of which I can put another plate. I have my pinky, my thumb, and my wrist. And the idea is, if I'm stacking all the weights on this plate here from cleaning the table, it makes it very difficult on both my wrist, on my fingers, and on my elbow, because the weight distribution is not proper here. What I want to show you is, I can take a second plate, and I can put it on my thumb, on my pinky, and on my wrist, and I can let it sit there. And I can move these dishes all around with complete mobility, but now จานใบที่2ก็อยู่บนนิ้วโป้งและนิ้วก้อยครับมันจะถูกล็อกด้วยน้ำหนักของมันจะไม่หล่นเหมือนกับที่เขาสวิงมือเมื่อสักครู่ all the weight I can put on this plate here, and now the impact of the weight is now on my shoulder, and it's on my entire frame. It's no longer on my hands and on my elbow. It's now on my shoulder, so I can stack everything that's heavy here and bring it back to the kitchen. And let me show you how. So if this table is finished and everybody has their place just as so, I have to have a game plan in mind. I have to be able to say, all right, I've got 2 bowls, I've got 2 small bowls, and I've got 2 flat plates. So my game plan has to be to get the flat items first, because flat items can easily have things stacked on top of them. So I'll go around and I'll get the smallest plate first, and I'll put that as such, again leaving my 3 points exposed. I come back around, I get my second flat plate, and I put that second flat plate on these 3 points. จานอยู่ข้างบนเป็นจานแบนนะครับเลือกแฟลตเพลทจานล่างก็เป็นจานโฟมนะครับเดี๋ยวลองดูต่อไปนะครับ Now at this point I have a flat plate here where I can put my smaller items, silverware, and I have a larger plate that's going to carry all the weight of this load, and that จานล่างก็จะเป็นจานที่ใส่อะไรที่มันเล็กๆแล้วก็ช้อนนะครับซิลเวอร์แวร์จานบนก็จะใส่จานที่เหลือที่มันหนักกว่าplate I can now put everything else on top of. So then I'll start with my next largest objects, which are my bowls. I put my large bowls right on top and stack them. And again, remember, I can move all around and nothing's going anywhere. I take my second bowl, I put my second bowl on top of it. And now I have a choice. I have 2 smaller bowls or I have my small bread plates. What I'm going to do is I'm going to put my small bread plates first, because again, the flatter the item, the easier it is to stack on top of. So I put my bread plates right in the middle. We'll walk around the table, put all my plates right in the middle, and if you've noticed, I've left the most awkward shaped items last, because awkward shapes are very, very difficult to stack anything on top of or fill anything up with. So I've left those for last. Now, all my silverware. If you notice, I'm going to stack my silverware on top of this plate. Now
this plate here, again, is the plate where we don't want any heavy weight going on. All the heavy weight is still here, but now it's easy and very mobile for me to walk around with all this weight on my shoulder. ชั้นล่างก็คือของที่มันไม่หนักนะครับพวกช้อนพวกซ่อมพวกมีดชั้นบนคือของที่หนักครับ Now, last but not least, the odd-shaped little bowls on my table. I'll take the larger first, the smaller second. And now, as you can see, I have nicely and neatly stacked everything, and I can bring it back into the kitchen just as elegantly as it came out. จบแล้วครับครับเดี๋ยวมาดูการเก็บจานอีกแบบนึงครับเป็นการเก็บจานแบบที่มีจานเมนคอร์สด้วยคือเก็บทีเดียวทั้งโต๊ะครับไม่ได้ทยอยเก็บเดี๋ยวลองดูนะครับก็ใช้จาน3 ใบไขว้เหมือนเดิมครับ Talk about it. ใบแรกก็ใช้นิ้วโป้งนะครับเป็นตัวกดก็คือใบที่อยู่ด้านบนในภาพในขณะนี้ครับใบที่2ก็ซ้อนท้ายก็คืออยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับเดี๋ยวจะมีใบที่3นะครับ Two plates. Create a platform. And put the main plate on your hands and on the second plate. ใบที่3ก็จะอยู่บนแขนเราครับแล้วก็อยู่บนใบที่2เท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองดูต่อครับ Now, we're going to stack here all the empty plates. And go further. Then you upload this one. Go for the second. You put all the empty plates here neatly stacked. Put this here. And you go here. จะเห็นว่าใบที่2อ่ะเป็นใบแค่เอามาลองเชื่อมระหว่างใบที่1กับใบที่3แค่นั้นเองครับ The table is bus. Now, this thing ตอน is นี้ about หมดแล้วครับเกลี้ยงหมดแล้ว 8 kilos. You gotta run to the kitchen fast because otherwise it's gonna break your hand. But when you're finished and you turn your back to the kitchen, to the table, you can help yourself with the right hand and just carry. Because it's heavy, and if you're trying to carry with one hand, it's gonna be a really problem. Most of the time, you're not gonna be able to walk 20 meters or 30 meters with all those plates. ใบที่2เราใบสุดท้ายเราเอามาลองใบที่2ได้ครับมาลองมือใบที่2ได้ตามรูปครับ But that's how you bust the table. Now, there's some rules that I will explain you later. And they're very important. ทีนี้มาดูการเก็บจานที่เต็มไปด้วยอาหารลองดูนะครับ The plates that still have food on it, first, จานแรก and make my platform with this จานที่ plate. 2ก็ตามสูตรนะครับ Okay? Then, จานที่ I'm 3ก็จะ gonna อยู่บ go นแข for น an empty plate to make this. จานที่3เราเลือกจานที่เป็นไม่มีเศษอาหารนะครับ Here. So I don't have to bother with this, moving this plate, this food from one plate to another plate. But of course, when it's like that and this plate is still with some food, จานที่มีอาหาร you have to stick it here. You cannot leave it here or anywhere. So you put it here. You take a knife or a fork or whatever from the table
then you just push it a little bit, nice and easy. Or if it's like that, you can take it and just move it. And you have another empty plate. จานที่ 4พอเราหยิบขึ้นมานะครับถ้ามันมีเศษอาหารอยู่เราก็ไว้บนต้นแขนเราไว้บนจานที่3แล้วครับแล้วก็ปาดเศษอาหารลงไปในจานที่1หรือ2ก็ได้ครับคือหลักๆแล้วจานที่3 4 5 6 7อะไรเงี้ยมักจะซ้อนกันนะครับเลยเป็นจานที่ไม่มีเศษอาหารมักจะปัดไปจานที่1หรือ2นะครับแล้วก็จานที่2มักจะไว้ซิลเวอร์แวร์ครับจานที่1มักจะไว้เศษอาหารเดี๋ยวลองดูต่อนะครับ And then you can keep stacking everything else. And if there is some little thing here, you can do the same thing. You can take a fork and mess it or whatever, knife, take it, put it on the side, and keep stacking. Of course, I'm trying to avoid this moving food from one plate to another. That's why I always go first. ก็คือปาเศษอาหารจากจานที่3 4 5ที่มันซ้อนกันนะครับไปไว้จานที่1แล้วก็ซิลเวอร์แวร์ไว้จานที่2ครับ For the plates that have some food on it, and I use it for my platform. Then I don't have to bother with moving food. It's not nice in front of the guests, but we have to do it because there is no other way. And plus you're wasting time, and this thing is heavy, and now it's waiting on my left hand, and I'm just really getting really tired. And if you do it for this table, and the next table, and the next table, the next table, and all day long, you will get tired, guys. So try to be quick and efficient, and that's why I'm telling you, always watch. เวลาเก็บจานเข้าทางด้านขวาของแขกเสมอนะครับใช้มือขวาหยิบแล้วก็มาวางไว้บนแขนซ้าย Who has something left in its plate, take it first, and then go and stack the empty plates nice and easy, and run to the kitchen. 2 o'clock. จบแล้วครับ That's pretty much. เดี๋ยวมาดูวิธีเก็บจานอีกแบบหนึ่งครับซึ่งจานนี้การเก็บจานแบบนี้หมายถึงว่าอาหารแบบจานเดียวครับแล้วก็ของไม่เยอะบนโต๊ะ At the station, you're going to go and you're going to bust down the tape. First thing you want to do, you want to make sure you grab the silverware so that it does not slide off the plates when you take them off. ก็เอาจานกับช้อนแยกกันโดยช้อนเอาไว้ในอุ้งมือครับแล้วเดี๋ยวเอาจานมาซ้อนกัน Next, take your matching plates, stack them. Makes it much easier to take more than one thing at a time. วิธีนี้ช้อนก็จะไม่หล่นไม่ไหลไม่เลื่อนครับต่อมาก็เก็บแก้วน้ำแล้วก็ผ้าเช็ดปากครับ Speed is of the essence. You want to try to get things as fast as possible so that we can get more people in here. You can make more money. Once you get your glass, make sure. ก็เก็บผ้าเช็ดปากเอาไว้ในอุ้งมืออีกเช่นกันครับแล้วก็เก็บแก้วน้ำเราจะไม่จับตรงขอบบนนะครับเวลาเก็บ Do you grab it from the bottom? Do not put your fingers into the glass. It's not proper etiquette. You're going to take it back to the station. Put it down. You have the plates right there. Silverware, always try to put it towards the middle so it does not fall off.